Shalom, selamat hari Minggu ma dihita salutna dan selamat beribadah. Tapasonang ma rohatta martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akka langit, marolop-olop mahamu ale akka partigor, mangasahon Jehovah, talupdo maredde akka na ujur marroha. Haleluya. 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 Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate dohami tuho. Ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean, marhite hite hamamatemi. Ala disodangi hodo tanoman nami, asa marparkirimon na mangulu hami. Ala ni haheheon mi. Dang pola mabir hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruasmu do hami. Di pausat hodo hami sian halolomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului ho ari-arion, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, paima sahat hami tu labungmu. Amin. Patik ni debata di minggu sadarion ima di podatolu ayat 5 songnon mahatana marhaposan tu jawoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadeak ko tu pikiranmu sadiri ido sahatna atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu patik ni. Amin. Potima dosata tua dopani debata tapauduk bema rohatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasiroha dang lomo roham midahamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikko dalanna asa mangolu ibana ido dipangido roham alani i ubahen hupangido hami sai sudati ma toru-torung asa unang mangunai be Tuhami, sai sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songono dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diar sahiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangolosim alani hadirioku. Jala dang behupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Tatangihon ma hatani dibata epistel di Minggu Misericordias Dominion imana tarsurat di pangukapod bidu 5 ayat 10 sada sahat tu 14 tajahama marsikat soring dungi mamereng maahu gabehu begema songon suara ni natorop suru-suruan humaliang habang say nang suara ni akka parngolui dohot akka situai ay torok donasida marloksa-loksa jala maribu-ribu. Marsuara na gugu na sida madok, natamado biru-biru nong tardulu majalo hadugun, dohot hamoral, dohot hapistaran, dohot sahala, dohot hamuliao, dohot hasangapon, dohot puji-pujian. Gabi hubigema suara ini nasa na tinopa, akka na di banua gijang, di tano, diturun di tano rudi na di laut tung saluhut na di bagasan akai madok puji-pujia dohot hamuliaon dohot hasangapon dohot hagogoon rudi saleleng-leleng nama di ibana na hudul di habangsai dohot di biru-birui jadi amin los manukap ma'aka situai huhur marasoba Ido sahatna martua doaka na tumangihon hatani dibata jala nau peopsa. Amin.
dakon ma hapor siaw tai songon ahina tidakon ya kadongata sa hapor siaw disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tibuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andorang sohaubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumuan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanunan toru na mulak mangolu di hari patoluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani isi bebana pamolak sogot tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopani halak Kristen akka na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak nong mate dohok dihanguluan na sorasida amin. Tabige matiting na masa di minggu ta sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita sude ruas niuriata suang songoni nama dohoti permingguan on sian bagas tabe gema tikting namasa di mingguta sadarion nabar jolo tikting nama ragam ia goar ni mingguta sadarion ima minggu misericordias domini namar lapatan go asiniroani Jehovah do tanaon jala topi ni mingguta ima marhaposan tu Jehovah mahamu percayalah kepada Tuhan. B. Permingguan ni huriaton partikian permingguan natapatupa di huriaton tajahama di ting cetak jala perhudurota di bagasan gereja gabe opat halak masa bangku ngolososiat di bagas gereja radema hita maddohoti permingguan di GSG lantai sada jala ikon marsitutu do hita mengulahon protokol kesehatan akadak danak na marumur ditoru ni 10 tahun naso vaksin dope dang boy dohot marminggu di bagas garejata. C. Pertangyangan sektor di minggu naneng ro patu pautama pertangyangan sektor di bagas gereja dohot GSG lantai sada obartusi pinangido mara diota lawa madohote pertangyangan ni jala di mingguon khususnya di hari Jumat tapatu bodo marhita virtual Zoom jala margati soring ma di ganuk minggu ala lobi asa lobi sikop tazahama di tikting cetak. D. Padidion nabadia di minggu sadarion di permingguan pukul 10 wib di Batu Bahuriat taro padidion nabadia tu anakon ni ruasta sian sektor sadace. E. Honarut pamicangion mamuka minggu sadarion sada Mei 2022 honaruhut pamicangion maruas ni huriata ima tiopan siahan sian sektor sadade ala marsaripe di balian ni huria sesuai RPP bid 24 poin sada ayat 1 halaman 41. F. Ruas di Zakon Mulak mamuka minggu sadarion sada Mei 2022 di Zakon Mulak magabe ruas nagok ima amang situa doktorandus saut sitanggang sian sektor opat C siala naung sahat di bulus nasida RPP lelengna opat tahun mamuka 22 April 2010 1 23 April 2022 jalanunga di Pasaat Huria SK pensiun nasida
sian parhaladon manang sian hasituaon. G. Keputusan ni parhalado soso manang himbauan membar naung lam tumoruna pakorhon ni sorimago COVID-10 sia di kota Medanon jada di level sada ma di partikian saunari marhiteima ditotopon parhalado ni huriatta na di hari Selasa 12 April 2022 diakka pakobasion nanang sipatu paun ni huriatta tajahama di ting-ting cetak. H. Papungu pilihan paupaton obar tua putusan di parhalado membuka bulan Mei 1 bulan Oktober 2022 papungu pilihan do hita diganuk minggu na parjolo imalao manupahi program ni panitia tahun kesehatian jala di minggu sadarion bukaota mai di sude permingguon na adong di huriat tahun. I. Seksi diakoni sosial dari minggu nua nanengro tanggal 2 Mei 2022 papungu pilihan paupaton do hita di sude permingguon dalatta manupahi manang manoborikas diakoni sosial ni huriata. J. Rapat konsultasi fungsionaris do tim SOP ni huriata marhite dikting bupasat hami undangan tua manami inanami tim SOP ni huriata suang songoni dohot fungsionaris asaradema mendohoti rapot konsultasi nanang sipatu pauta ima di hari Senin tanggal sia Mei 2022 dimulai pukul 17 WIB maringanan di ruang konsistori. K. Inganan pakobasion manang peta pelayanan marhite tiktingon pinaboton matusu tuhita sude ruas ni huriata obar tua putusan rapot ni huriata di tahun 2020 laos di paubuk muse di sermon parhalado tanggal 15 do tanggal 20 sia Maret 2022 asa mamuka minggu tanggal 3 April 2022 pada sipotot tama aka inganan pakobasion peta pelayanan na adong di huriat tahun jalanunga jumolo hupuk kahami sian parhalado ni huriata obartusi asarade jalan marsiurupan mahita lau patuluson haputusoni asalam tudengganna jalalam jonok aka inganan parsaurata di sektor tabe jala suang songonima lam tuulina pakabusion sian huriata diaka namasa diaka ruas ni huriata asa mulu disita tading inganan di Bagasta berdomisili di sima hita marsektor merlingkungan ima naung di patupa ni huriata boi mata zaha di warta cetak. Angka rumayu 2 dewan-dewan. A. Dewan Koinonia. 1. Seksi perempuan Konferensi Perempuan HKBP. Mulai warta ini disampaikan bahwa sesuai keputusan Konferensi Perempuan HKBP akan melakukan pengumpulan gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP dalam rangka mendukung dana pensiun HKBP. Sehubungan dengan itu, dimohon kepada semua perempuan gereja kita agar dapat berpartisipasi untuk mendukung program tersebut. B. Dewan Diakonia. Ruas nama ulang tahun di minggu sadarion di permingguan pukul 10.30 pasatun niuriatama cendramata ulos tuamang palar nenggolan 11 Desember 1940 sian sektor Sadace di jalanong saat umur nasida 70 tahun di tahun 2010 nok salpu saya di pasu-pasu jalan di pergugu ituan matok-tok perngulun nasida jadi duk sidung anu tiktingon maju maamang tujolo. 2. Seksi lansia ulang tahun napa 20-on punguan kor lansia di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 mulai pukul 10 WIB marenganan di GSG lantai 1 di Patupado acara ulang tahun napa 20-on kor lansia obartusi diotang nasida doa keamanami inanami lansia asagabe persidohot di punguan kori suang songonima pangulan nagok tiki
dot sude fungsionaris ni huriata asarade madhoti acarai. Tulu seksi pendidikan tazahama di dikting cetak. Angka rumayo tulu panitia tahun kesehatian bazar di minggu sadarion di patupaon panitia tahun kesehatian do bazar makanan minuman do pakaian obartusi rade mahita mengurubi nasida dalat talau manupahi ulaun tahun kesehatiani paupaton parhepengon taida ma di laporan keuangan akapelian bulanan perpuluhan do tak kehamulateon ya karena masuk do di titik sadarion di hari minggu nanang Roma di tiktikon mauliati ma dihita ruas napasahatun pelian bulanan do hamulateon perpuluhan dohot partisipasi tuaka ulaun huria lam ditabait watama pasu-pasu na dihita saluhutna songoni matikting dihita di bagacan sadarion julo mamang palar. Amang. Dia mau manami do dinanami song-song ni aka nabo subulung ni huran itu hata di hari sadarion tapatupado mangalehon songon cendramata manang songon mangalehon sapot bohal tu aka hita ruas ni hurian itu hata naunggok umurna 70 tahun jalan nungat anggar honi pasta pasaha mamar hite bibel buku ede manang alkitab kidung jemaat manang ulos dari saderon tapasaha ma ulos tu amang palar nenggolan ala di tahun 2011 lalu ko umur nasida 70 tahun alai somnari ma nabui tapasaha tu nasida ima ulos songota dalas ni roha di amang palar nenggolan di son di pasahat naing pasahaton ni huriama tu amang ulos ima laho ma kalaso manguloson lasni rohamuna nanggo umur muna 70 tahun parhitian doon dalam ni debata mamaso-maso amang asa kok lasni roha amang toktong manguduti ngulung ari ningul muna di hatu-hatu muna memang molong 70 tahun hangalutan nama adupan alai dang gabe hakurangan yamang surung-surung ni halakna marumur 70 tahun tu kijang deh jadi las marohamuna uloson debata amang uloson las niroha di amang margogoyon amang tujolon patupahon akalomoni rohan itu hata di bagasan haipason amang di bagasan las niroha jadi doron nami do songon ni upasa ala ulos do di son amang emesita batua perlinggoman ni deke na mok debatado silio tua oras jalagabe mang di paroro tuhata
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatani di bata di minggu tasadarion minggu misericordias Domini ima natar surat sian bukuni Pesalmen biduopat memuka sian ayat 2 sahatu ayat sia sonoma hatana hujahama dihita saluhutna tangiang mangido haluaon saya lusi maau alede batani hati korakku ia hujoho jalapalubang au juppa hakukutan asima roham diau
jala tangi homma tangyaki. Ia hamu pinopar ni jolma, sedia lelengodo lea rohamuna di hasalaki. Sedia lelengodo haholongan ni rohamuna naso hasea, jala dioromuna gabus. Unang so boto hamu marhasuru ngado di bahai Jehovah akka hasianna, matua ditangio Jehovah do molo hujo ibana. Holson hamu hiam ma asa unang dapotat dosa. Marhusari marohamuna dung ro di podoman hamu asa sonang hamu. Peleon hamu ma pelian hati goran jala marhaposat tu Jehovah mahamu. Lado akan nama dok tung ise ma manupakon nadengga tuhita. Ale Jehovah, sai pasondakom ma tuhami sodang nibohim. Gumodang do las ni rohaku dileoko sian nasida di hamamasa ni gotilon eme dot anggur nagabe situtu. Sonang doau hupapeak huhut mamitor nok. Ai sasada hodo ale Jehovah pasonang au maringanan. Ima anggo sahatna ngelai hujahama muse di bahasa Indonesia sono mahatana. Apabila aku berseru, jawablah aku, ya Allah yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Biarlah kamu marah, tetapi jangan berbuat dosa. Berkata-katalah dalam hatimu di tempat tidurmu, tetapi tetaplah diam. Persembahkanlah korban yang benar dan percayalah kepada Tuhan. Banyak orang berkata, siapa yang akan memperlihatkan yang baik kepada kita? Biarlah cahaya wajahmu menyinari kami ya Tuhan. Engkau telah memberikan sukacita kepadaku, lebih banyak daripada mereka ketika mereka kelimpahan gandum dan anggur. Dengan tentram aku membaringkan diri, lalu segera tidur. Sebab hanya Engkaulah ya Tuhan yang membiarkan aku diam dengan aman. Imanggo sahatna. Hurian itu hata dihamu akamanami dohot inanami. Satulub dohita di akapadohan nama dokon. Selama berada di dunia ini, pasti kita akan menghadapi yang namanya alang rintangan yang membain gabi tersosak nguluta. Nama baik gabi tahutak kita. Adong doi akka ragam ni ulaun mananggulu Jepang tayamang dotinang. Boy doi ala ni sipanganon, boy doi di akka parabiton, boy doi di akka parkarejua do takalan nasing dope. Naboy patubu tersosak nguluta mengadupi nama saya. Nah yang nagabe suku-suku na dihita mang dotinang molo Jepang ma nama nosak nguluta. Buado hita mengadupi. Buado hita menyikapi mengadupi molo adong nama nosak pernguluata. Adong do halak molo tadokon molo ditiki di Jepang na adong hagogotan nama nosa nguluna haporsuhon bodoh do imana cuek saja, nggak peduli, mengalir saja seperti itu nina. Ale adong do halak dang boy dang ngadupan na alai dang mampu mengadupi, bahkan mabain gabi olo secenderung stres nina. Ulang stres do ba mengadupi nama son waing. Daktar bainon ikonon na marwa nina.
to ulu di bayan nina. Ang do halak menghadapi sebuah persoalan hidup dengan monotadokon memakai aka mungkin parbinotuan na adong di sekeliling manang ilmu pengetahuan. Dot akalan nasing dipakai sebagai ilmu pengetahuan menghadapi, memanage persoalan-persoalan na diadopan na. Bahkan adong no halak ditiki menghadapi persoalan hidup menciptakan debata. Ini kata emang dotinang menciptakan debata imana. Ala dianggap dirajumi do molohubai songonon pasti adong pangurupia sanon nina. Molohubai mau kesimpulan dan mendiskriminasikan. Alai mungkin kesimpulan doon. Alai dang nama mojokkan posisi ini sada denominasi manang denominasi adalah aliran. Sebuah aliran meyakinin ai wasa di saya di era dipakai baik kamu pakaian ni suasananan hawan ni dok di sada tiki Roma pemandu wisata iman dokon hai wapor siai hami doi adong hagogoon na wapor siai hami do di si maringanan ibana ninna nasida songoni jai moloh baik kami songoni baju-bajuna pasti adong pangurupion na tuhami nina. Jadi sini pulhoma berarti menciptakan debata akan membuat ada pangurupion. Amang kamanami dohotina nami molo hita saon ala Kristen wain posisi sebagai pengikut Kristus. Di cupang adong hagugutat di hita. Ahado natapatupa songon hadiriota di sini. Marati turpukon masada alus duhita ala turpukon ima turpuk nisi Raja David taboto do Raja David ima sahalak raja molotadokon napina bangkit ni debata dan napina bangkit hasil kampanye ni si David madokon asa ipil di tibana alam memang bangsa Israel saonatadokon memegang sistem teokrasi. Keputusan tertinggi ada pada debata. Di debata ada keputusan tertinggi. Ini sistem teokrasi. Allah ditiki si Raja David, Raja Saul dipilih debata bukan karena sebuah proses sosialisasi kampanye, tetapi ditodo debata nasida. Jala memang si Saul do raja na perjolo na pindah bangkit ni debata. Lomo rohani debata, jala dilihat debata diri pikiran na rohana tu si Saul. Lahu manguluhon bangsoi. Ala sebelum na aka panguhum do dibayar debata manguluhon nasida. Main secara tersistem marhite si Raja Saul. Alai alam memang sistem teokrasi molo dang lomo be rohani debata tu si Saul manang tu rajai boton nama sahala sian rajai. Hidup bain ditadikon tod dini debatama si Saul tiki. Ditadikon jala ditodo ma si jala di takbis sama si Raja David gabe raja di bangsa Israel. Hamu akamanami dohot inanami tentu prosesnya terjadi di son mabahin ibana gabe tahutan. Menghadapi tekanan-tekanan ninggolu dosi David di son. Allah si Saul tidak diam. Jalan memang dan langsung duduk di singgasana si Daud. Allah dia tidak diam. Saya di patupa di pabotoh doaka hal-hal nama mojokkan nama bain gabe menderita pernguluan nisi Raja David. Amang dotinang molodonota di dia tunggu dia do si David di son memanage menghadapi hapur sukon neng molo tapi kiri molo di posisi tanuaing si Raja David di son ahama neng patupota
Molo taida perkembangan di namasa di Portivio noaing moladong halak na mengadopi hapor suhon dohot nama nosak nguluna udang do curhat tu sasa halak curhat tu beberapa kelompok, bahkan curhat naipe justru dang nanaing patuduh curhat nanaing mengarahkan domuse menciptakan opini domuse adong dosong ini curhat dari mana le menciptakan opini. Jadi molo taida di zaman noyon molo curhat pe nai pabuaon holsona nina utabu do nuaing nina di pasahat tu media sosial status WA ape gabi konsumsi publik naso konsumsi publikian ape tang dong solusi cupang disi gabe terjadi pendiktean dona terjadi sono do HP ibana nina bahkan adong molo tadokon curhat tu halak sonarion molo dohonon maldo membuat jaminan di situ ipapotohon adong sonena ala adong perkataan molo hata nina molo hepeng dititip boy moru tabba alai molo hata nina dititip bisa tambah bisa kurang. Alani molo tadokon di kondisi songo si David di bagasa trupukon molo lawi bana holsoan tu akan asing sudena pabuakon na di rohana mungkin tang Jepang na apalagi masuk posisi tam Jepang mengaluli jolman lah manangihon bisa dipercaya bahkan bisa memberikan solusi dakola solusi alai dirina gabi solusi dirina lahu mangurupi langsung maldo Jepang ditongan di Portibion ala puasa di dokodo maldo halak majupang halak na haposan molo tahatai taringo tu haposan amang do tinang dia mahalak na haposan molo halak na haposan ya apa yang diucapkannya itu yang akan diperbuatnya akan dipercayain seperti itu haposan do ibana nina alam molo haposan dia bisa menjamin sebuah ada integritas yang tinggi di situ ada dedikasi yang baik di situ molo haposan do halakna memang molo tadokon amang do tinang di hatan di bata haposan di nautik haposan di nagudang nina dia bisa menjadi tempat yang meyakinkan alani amang do tinang dihita saluhutna molo didokon halak nama marhaposan di Portibio tu dia duhita mengidah parhaposan maul do cupang nabui haposan di bagasa perngulua siganulari alai di bagasa trupukon odo na di babotohon ni si Raja David debatado haposan debatado memang na sangat bisa kita percayain di babotohon saya lusi maau ale debata ni hati gorakku ya hujoho jala palubang au jupah agogotan asima roham diau jala tangihom ma tangyaki molo tadok gudang do halak bado ate asa memang ditangiho debata ando bihalak neragu ditangiho debata do tangyaki nina saya dong do pinaragu disi memang naso haposan do debata di rohana amang do tinang bahkan debata sadiri pe mangalehot jaminan tuhita asa nasa nagabe holsota asa nagabe hagogotota tapasahat tu ibana ahado jaminan na molor taida mang do tinang di bagasa turpukton di ayat tu manang ayat 4 manang tulu di bahasa Indonesia na umuli di papoto disi
Ketahuilah bahwa Tuhan telah memilih baginya seorang yang dikasihinya. Tuhan mendengarkan apabila aku berseru kepadanya. Amo kamanami do tinanami namar tudu-tudu do dison di papotohon sangat jauh Raja David Marnida. Ada sebuah jaminan molo tapasatu debata nasa mihol sota tangi honon debata bahkan lehonona na pangurupion songon solusi jala ibanasa diri kabi solusi unang sobo tahamu marhasurunga do dibai Jehovah akahasianna matua ditangio Jehovah do molo ujo ibana ise do na dimaksud dison nagabi jaminan ima Tuhan Yesus Kristus. Odo nana mapai kita puasa kita mangidoho pasahaton nasa holsenerata alam memang Tuhan Yesus Kristus Tuhan Yesus Kristus pe ngamat dokon nasa na pinangidom molo marpungu dua manang tolu nasa na pinong say pasauton ni bata. Artinya Yesus Kristus telah menyatakan menggenapi bahwa ibana jaminan molo tapasahat pangiduat tatu debata Yesus itu jaminata hidup bahen molo martangia kita mangidohon mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus kita memberikan kita menerima sebuah jaminan nanti kita pasahati alani mamang do tinang dihita saluhutna molo tadokon ternyata tempat kita yang paling tepat pasahaton nasa holsota pangiduata ala haposa do debata bahkan dileho Tuhan Yesus Kristus untuk menyatakan haposa do ibana alani batu imana nama hita pasahaton nasa holson nirohata parunguluata ala amua kamanami do tinanami on nama baik kita sonang mendalati perdalanata. Memang dunia ini pasti ada yang memberikan pertolongan, tetapi yang sejati memberikan pertolongan debata sadiri dong. Taringot amang do tinang sebuah pengalaman panidangion ni nahea hupasahatu baritahon tu hita jalan nahea taida musai ditasaksio di sebuah televisi ima molo tadokon ditangihon do tangyangna molo padohan ni mana saat Tuhan mendengar doaku sekalipun aku harus menghadapi pergumulan hidup dan rasa takut bahkan pesimis dan depresi tetapi akhirnya Tuhan mendengar doaku nina ima kesaksian ni mana satu sonari ima Aldi Novel sahalak naposo doli-doli sebagai penjaga tambak di tengah laut di daerah Sulawesi yang dia terombang ambing lebih daripada hampir 40 hari di tahun 2018 yang lalu. Dung putus tali ni pondok nai udung-udung nai soalnya may mana mangadupi hamaolon 40 hari 40 borngin dangadong nabuy mangurupi mana maulo ditiki ngaputus berohana on nama ujung ningolukku alai di rakit nai adong do disi handi tolki dohot alkitab sepanjang 40 itu na menghabiskan tiki na menghabis tiki mana hari-hari marhiti nama jahal kita mi atik pe saya tahutan ni mana alai ternyata tantangan yang dihadapi itu menciptakan dia semakin yakin bahwa urupon ni debatado ibana. Jangan bahwa tangihono ni debatado ibana. Akhirnya di antara bulan Juli dan Agustus lewat main na kapal. Iba ni mana ma ungkapan hal sian hendi tolkinai. Dungi di bereng ma diurupi mai mana ibu ma tu daerah Jepang. Siani mai mana mulak tu Indonesia. Molo siap pernguluan naik dia sudah harus menyerah. Dia sudah harus mengatakan daung on nama ujungna, tetapi Tuhan menolong dia. Allah haposa do debata.
dak ditadikon halak na jojo, dang ditadikon halak na toktong magoray bana. Idumbahin di pabotohon di baga sa turpuktohon, marhaposa tu Jehovah mahamu. Marhaposan sonang doaw hupapeak huhut mamitornok, ay sasadahodo ali Jehovah pasonangaw maringanan. Raja David pe sonang do ibana ala say toktong do di pasahat ibana nasa holso ni rohana tu debata. Ay iba debatado maunodo ibana pos do rohani mana bahwa debata paujukon nasa persoalan di pernguluan na. Kita pe amang do tinang manang dia pe ragam ni hagogotat tanuaing na pasti nabui dipercaya. Bahkan na manangihok kita. Dada hola manangihon na ulo gabi pangurupi di hita. Hola debata sa bindo. Alani pasahat ma sude holson ni rom. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Asini rohanay mabayin marlas ni rohita sahat di bagasa tikyon. Amen martangyang mahita. Ali Tuhan ni bata manami na marhabang sa di banwa gijang. Mulate Tuhan hupasahat rohanami todopamu. Diari na pinarbedia mo Tuhan di pabotohoko Tuhami. Jupang nami doa kahagugutan sa lilik kami di hasianganon. Alay di pabotohoko do marhite hatam. Natangi honom mo do sude angguk-angguk nami di hagugutan ni Tuhan. Dadahola ditangyoko diurupi hodo Tuhan. Dirim do di baik ko mangurupi. Tutu Tuhan ikokoma toktong haposat dihami dangadong na asing ali Tuhan. Ali Tuhan di bata manami na marhabang sa di banua gijang. Huriam di HKBP Tanjung Sariot Tuhan. Tutu sude hami sa ato sonarion boy songono Tuhan. Ala ni haguguon na pinasahami do Tuhan. Jalanunga di patuduh ko asa huhaposi hami ho Tuhan. Jala hami Tuhan. Satu sadarion dahat jalat stutikin nengro marhaposa tuho do hami ali Tuhan. Alani Tuhan nasa aktivitas pakobasion di tonga-tonga ni huriam marhitiaka program-program ni huriam. Pasu-pasu masa luhut na Tuhan. Pasikop jala paujung ma denggat Tuhan. Mulai sian program rutinitas ni dewan di seksi dohot akka panitia Tuhan. Pasu-pasu jala pasikop sudena Tuhan. Tarlumobi hami saluhut na ruas ni huriam. Asa nasa na nelehomi di hami Tuhan. Bainon nami may manupahi kesuksesan ni kegiatan ni huriami ali Tuhan. Pasu-pasu kami saluhutna. Paingot kami Tuhan. Ditodo-hodo kami pasauton sakap. Ali Tuhan di bata manami na marhabang sa di banua gijang. Di bagasa tikyon hubuah kami ditangyang nami. Akaruas ni huriam na di bagasan parsahiton nuaing. Naso tarbila kami akaguar na Tuhan. Laitongon noaing dirawat di rumah sakit. Manang dirawat di tongan di bagas nasida. Papos rohan nasida li Tuhan. Nunga di lehoko huaso mi Tuhan. Tuaka para medis. Tu dokter. Laho pasahaton halongangan hamalumoni nasiakoli Tuhan. Jala papos rohan nasida di pasu-pasu hodo obat na dipangan nasida asa tanggal sahitisian nasida papos rohan nasida Tuhan nasa si panganon dohot akka keluarga nama kaholongi di pasu-pasu hodo Tuhan pamalupon parsahiton nasida widahami di Tuhan proses hamalumoni na pinatupam ali Tuhan
Huwa kami do ruas ni huriam di akayanakon ni huriam Tuhan na sedang berproses di ujian akhir studi nasida Tuhan, mulai tingkat SD, SMP, SMA Tuhan, mengarari diri nasida nuaing. Alani Tuhan, saya pasu-pasu nasida, asa bui nasida mengikuton proses demi proses. Tarlumobi mengarari tiki, lau marsiajar, pasikopon, aka parningotan nasida, di aka ilmu pengetahuan najinal nasida. Asa bui Tuhan, saut aka pinangino nasida na tuhoi Tuhan. Imam bui menduduki aka perguruan tinggi, songon perguruan tinggi negeri na dihalapon nasida. Pasiko ma Tuhan. Ali Tuhan ne batamanami pasu-pasu aka ruas ni huriam na marsitutu nuaing mangelui ngolu-ngolu marhiti parkarejuan baik di instansi pemerintah nang swasta. Pasu-pasu nasida Tuhan asabui di parade nasida dirina mengikuton aka seleksi asabui lulus tuho denggat Tuhan. Halomo man nasida laho udul di aka pemerintah aka parkerejuan na Tuhan na tinodona. Ale Tuhan de batamanami wa kami do aka ruas ni huriam di parkerejuan nabi Tuhan na marragami ido dalam nasida macalo pasu-pasum siganupari. Alani proses aka parkerejuan nasida baik di pemerintahan swasta do di aka perboniaga Tuhan. Lehot tu nasida etos kerjana umuli Tuhan. Asasani nasida burkhat. Laho berkarir lebih baik Tuhan. Majalo aka nauli na denggam musa tujolonon. Pos lorohanami. Urupommu nasida di aka pargerejon nasida. Songsoni alai Tuhan debata manami. Di aka ruas ni huriam. Na di bagasan naung pensiun dohot masuk di masa lansia. Lehot tu nasida le Tuhan las niroha. Lehot tu nasida semangat ngolu Tuhan. Nang pe lansia manang pensiun nasida alai produktif do nasida dia dopamu. Para romu do pe Tuhan gogo dohot tiki nasida. Laho pasauton sakap niroham. Alani pasu-pasu nasida marha gogo onne baru ganupari ganuptiki. Semangat ni ngolu pe jupang nasida le Tuhan. Ale Tuhan ne batamanami na marhabangsa di benua gijang. Toktong do bonan nami. Karuas ni huriam na masihol di hagabion di parayanak konon. Tuhan pasu-pasu amanami inanami Tuhan. Lehon nakahahi pasod di nasida. Alusi Tuhan sihol ni rohan nasida Tuhan. Hurupi nasida Tuhan. Asa jupang las niroha sian nas kuali Tuhan. Alai molo ikon ina ma Tuhan na pinasahatmu tu nasida. Paingot tu nasida Tuhan sikop do kehidupan rumah tangga nasida. Paingot nasida Tuhan las nirohami maringana do di bagasan parngoluan nasida Tuhan. Ale Tuhan ne batamanami na marhabangsa di Banua Gijang. Udang dope Tuhan aka si pangidon nami tuho. Ale pos doroha nami. Tangi honom mo do tangyang nami pribadi lepas pribadi Tuhan. Ditongani bagas joromon. Moliate mo diwali Tuhan. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangia kami tuho. Amin. Marede hita laos tapasaha ma pelianta. Do pakiri moki di tanah laut nang awang-awangi imana do
Oh